Ya, grabando. Como en 2 horas. Hijo de puta. Este freno trasero no me está frenando. Saltaste ese, David. Sí. Ahí tampoco. No me está agarrando nada. Dale. Sí. Ese ya te dice después cada vez que venimos. Dale. Dale. Carga todo. Se mueve. Carga todo.
Ay, qué gracioso. Yo pensé que había un minuto en adelante. Sí. Este claqueo sí me gusta que suene. Mozart la para. ¡Wow! ¡Ay! Ese árbol tenía espina.